¡Oh! ¡Qué chulo! ¡Oh, Shinichi! Es un sticker de Shinichi Kudo y detrás también está muy chulo. Joder, al final me va a gustar esto para hacer la colección. Yo Sí, la había están hecho muy buenos. por el vídeo. Hola. Hola. Bueno, pues este vídeo, que igual nos veis con ropas distintas, es que queremos hacer una reunión de varios snacks y comidas que vendan de Detective Conan y las queremos ir probando y contarnos qué sortean o qué es lo que dan con cada comida. Hay dos que este vídeo se nos ocurrió la idea después, hay dos que ya hemos utilizado, que es que comprando estos noodles que no vamos a probar porque habría que hacerlos, te regalaban cucharas de plástico de Detective Conan que están muy chulas. Había 3 tipos distintos y era por cada 2, te regalaban una. Esta es la que más nos gusta. ¿O cuál te gusta más a ti, Jin? A mí la de Conan siempre. Aunque la negra de Jin también está muy bonita. Eso por ahí. Y luego con la compra de unos helados, que igual Jenny os dejaba por aquí una foto o lo que sea, te regalaban un clear file, que también está bastante chulo. Había varios para elegir, pero cogió Conan. Por supuesto, había varios para elegir, que igual podemos buscar la promo y también adjuntar fotos, pero eso. Eso al respecto a lo que no vamos a comernos en directo. Pero ahora va a haber otros productos que sí, como por ejemplo... Bueno, es que son varios snacks. Igual ponemos primero una foto de así como todos. Pero ya digo, vamos a ir haciendo diferentes vídeos porque hay algunos que sabemos que van a salir, pero todavía no han salido. Pero también los enseñaremos. No sé por qué empiezo por esto. Vale, pues empiezo por esto, que realmente este ya me había comido uno, que es... Bueno, aquí se ve a Conan así como versión chibi, muy gracioso, con un cálpico. Que esto es como un helado de chocolate, pero no es un helado. Ya lo veréis, es como barquillo, no sé cómo decirlo. Está bueno, a mí me gusta. Había 2 sabores, este es de vainilla y chocolate, y había otro de fresa. Y eso nada, y tiene aquí al Conan. Y en este caso lo que regalan es unas botellas que son de Conan y Sí, tienes unas que escanear un código. tarjetas prepago de 9.000 yenes. Así que bueno, voy a probar un poquito porque no me lo voy a comer entero, pero para que lo veáis, voy a abrirlo. Nada, esto es así como de papel. Si le queréis echar vistazo, igual en la descripción dejamos las promociones y tal. Sí, huele muy bien, me gusta. Vamos a ver. Voy a probarlo yo en directo a ver a qué sabe esto. A ti no te gusta. Bueno, a ver, sabe a chocolate blanco. Vale, esto sería el producto. Veis que parece un helado, pero esto de aquí es como chocolate, como con burbujitas, ¿cómo se dice? Sí, como con rollo el suchar un poquito. Y es de chocolate blanco. Voy a probarlo, Venga. Está muy bueno. me gusta. Chocolate blanco. Básicamente Está es chocolate bueno. blanco. Y luego esto pues es como de barquillo de este de helado normal. Vale, primero. Pero el producto está muy bueno. El segundo producto tenemos, que son Enséñalos varios. todos, yo enseño este. Son Pretz, una famosa marca aquí de sticks. Sí, estos a mí me gustan mucho de snacks. Son como unos snacks así de finitos, rollo los Pocky, pero salados. Y los tenemos de 5 sabores. Los tenemos de ensalada, sabor tomate, sabor mantequilla con sal, sabor almeja y sabor pollo. Y vamos a ir, pero bueno, cada uno viene por detrás con una imagen distinta de los Conan. Personajes de Conan. Y dentro creo que también salen los personajes en los sobres. Y en este caso... Este también tiene aquí como esta imagen promocional, pero es que además creo que viene como una hoja para colorear. Ahora veremos cómo lo hago. Vamos a abrir eso primero. ¿Qué sabrá yo esto? Y... ¿Me dan el cartoncito? Sí. Efectivamente, aquí veis viene una imagen promocional del Conan. Sí, esto también lo hacen mucho en España, de poner así en el cartón de los cereales algo para colorear o para hacer esta chulo. Y nada, que te pide que lo recortes y tal. Vamos a probarlo, este es el de ensalada. Este es mi favorito, yo siempre me como este. No sabe a ensalada, sabe como salado, un palito salado. Sí, está bueno.
Son como las galletas saladas. Esto tiene una manera específica de abrirlo que Dame, es... dame, dame. O voy a abrir Esto otro. está abierto. No, pero ellos te piden que tienes la opción de abrirlo así. Ya, pero así no se rompe este. Puedes verlo. Vale, aquí ya... ¿cuál probamos primero? Porque estoy muy... ¿Ves? Vienen aquí también los... Mira, aquí también viene cuando abres el sobre. Vamos a ver los personajes que nos tocan. En mi caso ha tocado Conan y Akai. Y estos son los de sabor tomate. Estos creo que no los he probado, los de tomate. Y en mi caso he tocado Vermouth y Amuro. Amuro. Esto para vender en internet, muy bueno. Bueno, vamos a empezar con el de Butter. A ver, vamos a probarlo. Ah, bueno, igual te vienen los personajes que vienen aquí, porque... Es verdad, me estoy dando cuenta que sí. Es verdad, vendrán aquí los personajes que vienen en la caja anunciados, digo yo. Pues sí, realmente sí. ¿Probamos ese primero? Vamos a Y probar yo abro el este de Butter. tomate. Voy a probar nuevos sabores. Vamos a ver, este es Este Butter es de mantequilla sal. y sal. ¿Está bueno? Sí, sabe lo que dice que sabe. No se nota mucho la mantequilla. Me sabe a las palomitas del cine de aquí porque normalmente a las de sal tienes la opción de ponerle como un aceite de mantequilla por encima, que a Fran le gusta mucho. Me sabe a eso. Y estas son de tomate. Vamos a ver. Huele a... Huele a tomate. Bien. Está muy buena. Tiene su toquecillo. Realmente mi favorita es la de Chio Butter. Sabe como a los grisines, estos que tienen así un este. poquito de tomate. Este creo que el que menos nos va a gustar, que es el de almeja. El de almeja, este es de pollo. La pollastra roasted. O sea que yo creo que... Aquí, como decíamos, sí sale Haibara y Jin. ¿Y en esos cuáles eran? Pues aquí salen dos de Conan. Aquí no sale Haibara. No. Mira que sale... Ah, es verdad. O sea que igual sí que es al azar. Son un poco al azar, sí. Este es el de almeja. Vamos a probar bien la almeja. este- Para quedarnos con el sabor de eso. No creo que esté malo tampoco. Piensa que estos son todos snacks que suelen comprarlos para los niños. Oh, el de pollo huele a pollo, pero total, ¿eh? Vamos a ver. A ver, yo quiero probarlo también. Este es el de almeja. Hostia. Sabe a mar. Sabe a pecera, vamos. Está bueno. No, a mí no. A ver, este es el de Pollo. pollo. Está bueno, a mí no me sabe ni a pescado ni nada. Está como saladito. El de pollo es mi favorito. Sí, más que el de mantequilla. Sí, el de pollo es mi favorito. El de pollo sabe a las típicas patatas de sabor pollo. Así que nos Muy quedamos bueno. con el sabor que lo tenemos por aquí. Bueno, a ver, yo... Pollo, yo me quedo con el sabor pollo y tú te quedas con el sabor. Me ha parecido muy interesante el de mantequilla. El de mantequilla no lo había probado. Siempre me compro el verde porque es el que ya me gusta. Pero me ha gustado probar diferentes sabores porque me han gustado todos. Pero creo que me quedo con este, sí. Muy Bueno, rico. viendo la duración, igual hacemos un segundo vídeo de Sí, puede comidas. Porque creía que íbamos a durar menos, pero no. Se ve que estamos... Bueno, porque también tenemos muchos sabores ya. Vale, pues pasamos a lo siguiente, que son... Esto es una galleta en la que te viene un cromo, básicamente. La galleta se supone que es de consomé. Sí, con sabor a consomé. Vamos Aquí a es abrirla. un sabor que se utiliza mucho, las patatas fritas, el consomé. A mí me encanta, de hecho. Tenemos aquí el cromo, Esto es la que nos ha patata. tocado a Mitsuhiko. ¡Hala! Está muy chulo el cromo, ¿eh? Es como el tamaño de una tarjeta de crédito, así decirlo. Sí, Y de la hecho verdad que que está- creo que la llaman Visual Arcado. En plan, como una No sé Visual cuántas Card. diferentes hay, pero esta me ha encantado, ¿eh? Hay 18 diferentes. 18. La de Conan también está. Están las Visual Cado y las Character Cado. Hay dos tipos. Ah, Y hay un total de 30. Hostia, pues yo igual me compro alguna más porque están guapísimas, ¿eh? están muy chulas. Están sí. muy chulas. Tiene como dos partes. Y bueno, y esto es la patata que viene que... no sé. Son snacks, los niños se lo compran por el... Yo me lo compraría solo por la pegatina esta. Está guapísima, me ha encantado. Y eso que es de Mitsuhiko, vamos. Es como un ganchito grande. Sí, ganchito grande de consumir. Son los ganchitos, pero en grande. ¿Qué más Aquí. tenemos? Estos son como el helado que he enseñado al principio,
pero es solo la cabeza de, como la parte de chocolate. Y no sé si también viene algo dentro. Vamos a ver. Vamos a ver, creo que es solo un sorteo de todas maneras. Ah, puede ser. ¡Ay, qué mono! Pues no viene nada. Viene así en este formato, son como en forma de estrellitas. Y supongo que sabrá igual. Sí, aquí en este código QR puedes mirar algunas cosas para entrar en un concurso, pero eso es un concurso, vamos. Ah, esto será así, como en plan Vamos a un cubito de probarlo. hielo, sí. Son como chocolatinas en forma de estrellita, de chocolate blanco y con leche. Vamos a probar uno. Está bueno. Está bien el límite, está bien. Es chocolate. Es como este, pero sin tener las burbujitas. Es como más chocolate. Está muy bueno. Y por último, algo que solo va a probar Jenny. No, tenemos dos cosas más. Ah, tenemos dos cosas más. Pero sí, que solo voy a probar yo porque a Fran no le gusta. Tenemos estos dos productos. Estos son gominolas, que ahora las veréis, pero tienen la forma de la Potoxin. Y viene de regalo un cromito que está aquí detrás. Si quieres lo puedes ir abriendo. Y estos, si no me equivoco, son chicles. Que ponen aquí que son de sabor soda. Y creo que, no sé si también hay como que Ya, pues si son chicles un mejor, sorteo o algo. No sé, bueno, yo lo compré porque digo, mira, pues... de Conan. Necesitamos unas tijeras para abrir este. Te las recomiendo con tijeras para abrir el... Sí. Y vamos a abrir lo que viene a ser el paquete. De hecho, abro el paquete también con las tijeras. No tiene abrir fácil, pero no. ¡Oh! ¡Qué chulo! ¡Oh, Shinichi! Es un sticker de Shinichi Kudo y detrás también está muy chulo. Joder, al final me va a gustar esto para hacer la colección. Yo Sí, la había están hecho muy buenos. por el vídeo, pero... Oh, huelen a manzana. Vale, estas son Oh. las... No puedo. Es que no las soporta. Estas son las gominolas, que son como así de nada gominola, pero tienen la forma de la Potoxin. Y huelen a manzana. Es que no... No estoy hecho. Y esto pues a chicle y no lo pruebes, porque Está muy bueno, me voy a tener que salir del vídeo. Saben a manzana las gominolas. Pero Y vamos, bueno, viene con unos stickers muy chulos. voy a abrir este, me da un poco de pena porque se rompe el RAM. Si esto viene... Ah, estos son chicles, pero creo que se refiere a que en el viene un cromo como dentro del paquete. Por ejemplo, aquí tenemos a Genta. ¡Qué mono! Uf, ya lo olor. Y no huele nada exagerado. Y me parece que es simplemente la etiqueta lo que es así. Ah, viene como algo aquí. Kudo, kudo, yuyu. Sí, vienen como frases de ese personaje. Me imagino. No, creo que es un enigma. Bueno, es que no sé si lo veréis, pero viene aquí como un enigma que supongo que habrá que resolver. Y eso, y las labels son los personajes. Tenemos a Genta, tenemos a mis dos amores Heiji y Kazuha. Aquí. Uy, sí que huele a chicle, sí. No os toques, no te preocupes. Ha tocado Sera, Hakase, Dr. Agasa, Haibara, Ayumi y por último, Kaitoki. Bueno, están graciosos. Me los comeré sin la presencia de mi marido, pero se supone que son de sabor soda normal, de chicle. Y nada, como este vídeo nos ha quedado sorpresivamente largo, grabaremos más vídeos de comida, pero Sí. serán vídeos aparte, finalmente. Así que nada, con este vídeo, con esta última cosa Esperemos os que os dejamos. guste así un poquito algo diferente. Y os seguiremos enseñando sin duda más comida de Conan. Nos vemos. En el próximo vídeo.